Hello guys, haino lamsogo nokno. Onek dini pore norok nai tongo Vlog with Salim GB. Ani mungkha Salim, jotono no Hangraini kha phurma yapharo. Tini wngkha Hangrai, norok chini parani cherairokni Hangrai nok tangmani phunukna thangwi tongo ang tabuk, Indian logi. Nwng tak phunuknai Hangrai nok tangmani bongni. Bisingo naisidi aming masa thujak, o kharla gana hai aming masa thujak bisingo. Borok tanglaimani bahai khe naisik naidi. Ta naithok khe norok nai nok obo bongni nok, iyoro borokni light rok ni bagwi bebosta khaijak. Bokhorok tam naithotok je obosta borok tini bongni Hangrai nok bisingo habwi tongdi bahai wngkha. O, oro thulaijak mani borok naihidi. Thulaijak mani borok bo. Hai, kisi jama khwlai light rok hai rok. Miya ba bahai nang lai kha borok. 6.5 hours later. Finally, Bisramganj o sokpai laikha, obo wngkha Bisramganj ni up kasai tongo, Bisramganj ni bazar yang ukultwi chwng phaio. Gulagati ni simi. Ni borok aswk bangya khe belai Bisramganj bazar haphano tongo motamoti kwrwi hinwi yang mangso bazar o borok rok. Dukan o kusu borok tongo le gari rwkhe jam wngwi tongo. Bazar bisingtwi se hwnkhe ba Bisramganj bo kusu bazar kotorma no norok phaija tong Bisramganj rokni borok rok hwnkhe dati comment khai sai rwdi Bisramganj ni se ang hwnwi. Obo wngkha Bisramganj lama, Bisramganj bazar ta, oro lama. Ei dogan hai yang o dogan, kotor kotor dogan yang o yang. Joto side o dogan bang se Bisramganj. Chwng tabuk thangwi tongo, ama bai khe Moisongni nogo. Moisongni nogo thangnai, thangwi ama songkhe yang ni mohor kaisa khnani ang bagwi bono. Moisongni nok jora tuna bagwi sok phaikha ang. Thangna himdi ani logi o sogwi ah jaga tabukno. Oro tini songwi tongo. Lekheno thok dok naisik naidi. Obo wngkha wak bahan naisidi. Wak bahan. Sana ja sabai di wak bahan rok. Tobo khe pon bubuk khaijak. Aske chai tongo naisidi kaham khe songwi tongo. Norok songna da rwngbai, songnani khe side o, norok songnani khe sadi ang kwrwngwi ri nokno. Moisoro phaimani thalai ko tini Hangrai jotono ang khai thangkhe norok nukha na tong songwi tongo. Tini o jaga o ang song, ang chai tongo, mwnai tongo, oro songnai tonglai, oro chai thangkhe o jaga mai chawi nogo thangwi, nogo thangwi tongnai tai. Thangnai se swkang lama o Gulagati bazar habwi thanai norok naimano no bazar o, Gulagati bazar o. Gulagati bazar o mela, mela tongo, Hangraini mela. Kaisa Hangraini nok hai hai hamari yapharo. Norok naijakma kha Hangraini bui nok rok nukha na video o. A few inches later. Tabuk Finally, sokpaikha Gulagati, Gulagati phai malai phaikha iko party jano. Naisidi. Bo mela da naikha saka de, tini de. Ha? Mela da naikha. Mela naikha ba, tam naikha. Ha? Mela guri, guri naiya. Thanai tongna, na? Jaga thanai? Thani kisa yango phunuk. Phunukgwi nokno mela no. Abo mela borok se bwsai tongmani khe naidi. Borok komijak kusu. Borok komwi tongkha. Thangwi naigwna nokno phunukgwna. Yes, dukan thamok bai khe iko paikha tini ni mela, Hangrai mela pailakha tini, osono tini le Hangrai mela sinai paikha. Naithokma khe tamwi borok tini oro hangrai tonglaio, bo wngkha bongni hangrai nok. Hangrai o iko borok tini tom tom pailika sagadi hangrai ni tini. Mangso 10 kg. Tai tam paikha mangso bade tok bahan. O ma. Tok bahan rok paikha ja. Bwswk gorom nongkhe. Bui khe wngkha tamlai norok khe obo tamlai na. Hangrai nok. Bisi tamlai. Sasama khe na tamlai kha. Iko yango. Oh. Naithokma khe gari tanglaijak borokni. Naithok kha, kusu naithok tabokno. Nong dolo tep tongkho na? Oh. Gari kota na? Rok kwrwi, kok kwrwi. Saijono tongkho? Oh. Oh. Nini mung khe? Rok kok kwrwi, hambai, aswkno kok. Aske tonglaidi, happy hangrai. A few moments later. Finally, ang phai sokphaikha Khumchak Park ni osti bisorjono, oro wngkha na hi yang borok rok na hini bisorjon khainai kwbangma tongo. Oro tabuk porda phunukna bagwi o slamlai tonglaio borok. Tabuk phano slambai laiya kho. Kok slamlai tonglaio je thajak rok. Aro borok slamlai tonglai projector. Tamjani film rok no phunukna nai saimanya ta. Hairokno film rok, kokborok ni gan rok. Haino gan rwui hai phunugwi tongsinai ta mar mar khe. Ano ukuluk nai mankha na yang naihidi bui tin char jon se oro bekereng khibnai rok phaijak. Tini hangrai o. Ani ukuluk wngkha porda nukjak mankha norok. Porda tongo ukulugo khai. Oro motamoti koyekta dukan rwnai tongo, dek karai rok phalnai tongo. Tai awang bangwi mangso mosdeng toktwi phalnai rok bo tongo o jaga. Tini bai aswk narak sino tai jotono no hangrai ni kha phunuknai oro tai waisa tai norok jotoni o channel kwtal hwnkhe dati dati subscribe rok khai rwbaidi bayarok hambai.